vwala ki nou konmans nou konversasyon, e parey mon ti dir ou pli boner, nou annan de topik ozordi. Premye topik, nou pou zwenn Asistan Komisyoner Lapolis, Msye Antoine Desnousse, ki pou koz en pti pe lo bann protokol e prosedir ki lapolis pou enplimante pandan letan eleksyon. E zisteman, vwala sa pti konversasyon ozordi bomaten. Kwa ki nou konsider lofans elektoral, san ki ou donn nou bann ka spesifik, me en lide zeneral, kwa ki nou pe dir lofans elektoral? Bon, en keksoz ki enportan, se ki fason ki, i annan kantite lofans anba lalwa eleksyon ki konsern lofans elektoral. En legzanp, se en dimoun i vin dan en landrwa kot vote pe ganny fer, i pa pe vin vote. Akoz nou tou nou konnen pour dir si ou pe vin dan en landrwa, en legzanp, lekol vote pe fer lekol Rivière Anglaise, si ou dan sa landrwa, ou bezwen pe vin vote. Si ou pa pe vin cast ou vot, ouswa ou pe asiste en dimoun, ou pa devret la. OK? Bann lezot lofans, se, en legzanp, bann billboards ki ganny mete, ki within 100 met avek en landrwa kot eleksyon pou ganny fer, ki pandan sa cooling period i bezwen ganny tire. Tou sa i bann lofans elektoral. Menm la, nou annan bann konplent ki pe arive kot bann dimoun pe tir billboards ki'n ganny mete, pe desir bann posters. Tou sa i bann lofans ki annan pou fer avek eleksyon. E ler sa i arive, tou sa bann lofans nou pe deal avek. So, ler lapolis, nou annan en lekip ki pe fer lanket dan tou sa la. Akoz nou pa oule zis bann dimoun i fer konplent, pran sa, met laba dan en kwen. Non, nou pa oule sa set fwa si. Nou oule ki en lanket i ganny fer pour nou nobou vwar en laklerte, kwa ki arive. E sa bann dimoun i ganny anmennen. Nou annan bann lenstans kot nou'n vwar ki avan nomination day, en legzanp, serten ros ti'n fini ganny penn. Nou ti bezwen fer tire, akoz i dan domenn piblik. OK? Nou pe vwar kot nou annan serten posters, billboards in ganny mete obor kordgard. Mahé, Praslin, nou fer laranzman pour nou fer bouze. Konnen nou, tou sa la i bann lofans elektoral, bann dimoun ki fer dezord. Me selman par kont, en keksoz ki enportan, si zour eleksyon, en dimoun i komet en lofans, ouswa i pe konport son lekor dan en fason ki kapab koz en bres de lape kot vot pe ganny fer, la, lapolis i rod gidans avek sa electoral officer. OK? Nou kapab dir, bon, OK, sa dimoun dan laliny pe kree dezord, nou pa kapab tir li, anpes li vote. Me nou kapab koz avek sa electoral officer, fer li fast track li, fer li pase, i cast son vot, e la si fodre i ganny arete, i ava ganny arete pour whatever lofans. Me nou, nou pa la zis pour nou tir en dimoun dan laliny, anpes li vote. Non. Nou pa kapab fer sa. Me nou toultan travay an konzwent avek sa dimoun ki sa stasyon vote, sa electoral officer, ki sa zone commanders dan sa rezyon, sa zofisye lapolis ki la, i fer sir, si en dimoun dan laliny, pran li al avek, i pa ankor cast son vot, ou pe depriv li son drwa vote. Nou pa fer. Sa i en keksoz ki nou pa oule. Wi, i kapab pe komet en lofans, i kapab pe zoure, me son drwa pour li vote, i la, i reste. Nou pa pe fer sa. Nou fer sir nou koze avek sa dimoun, i antre andan, i cast son vot, apre si fodre nou pran li, nou al avek, pour li koz dezord dan piblik, whatever, la nou fer li. Nou'n vwar ki bann parti politik e bann kandida pe fer sa ki zot apel bann motorcade, OK? Kot zot, kantite transpor i enplike ladan. Lapolis i defann asiz lo bor transpor, lo bor pick-up. Eski i annan en leksepsyon pandan motorcade, akoz nou war ki sa i ganny permet? Bon, ler permisyon i ganny donnen pour sa bann aktivite, nou enform bann dimoun ki tou lalwa ki annan dan pei i bezwen ganny respekte. Napa lalkol ganny servi dan lo semen piblik, tou sa la. Me par kont, parler, ler en dimoun i dan pick-up, nou vwar asiz lo bor loto, lo bor pick-up, nou bezwen pran en desizyon. Eski nou al deal avek la, kot nou kapab koz serten problenm, or zis nou regarde, me selman nou take note. Me an toutfwa, i reste responsabilite sa bann dimoun, responsabilite sa drayver pour li fer sir ki son dimoun dan son transpor i pe asiz dan en fason ki safe. Akoz ler ou lo bor, i annan ki deza tonbe. OK? I annan ou tonbe, ou ganny dimal, ou kapab perdi lavi. Mon krwar sa i en keksoz ki enportan, se ki dimoun i bezwen, piblik, siporter i bezwen konport zot dan en fason ki zot pa met zot lavi, ouswa lavi lezot dimoun osi an danze. Akoz ler ou pas lo bor transpor, ou kapab tonbe. Si ou pe servi lalkol, En kantite keksoz i kapab arive. Me si ou le, i pa keksoz ki permet, me souvandfwa bann sitiasyon parey, konnen ou tant pour tant ferm en pti pe lizye akoz tou sa la pe get ou la. Ou kapab ganny dir, ou dir, be, akoz ou pa siport mwan, ou siport sa lot. Ki nou zofisye lapolis, nou devret reste enparsyal. OK? Non, be alor, eski zot pe ferm lizye? Eski zot in ferm lizye lo bann ka? Annan bann lenstans ki nou advise. OK? Nou advise bann dimoun, ouswa si nou vwar driver apre, nou kapab ekri li, koz avek li. Me dan motorcade nou pa al aret en transpor pour nou dir ek li, be sa i koumsa, non. Sa nou pa fer. Ankor nou les sa motorcade, me si i annan dezord, la lapolis i pou enterfer. Dan sa motorcade, i pa en kestyon ki lalwa i ganny met anba, non. Lalwa i reste. Me selman dan motorcade nou bezwen vwar. Konpran? Nou, si i annan dezord, akoz apre osi, lofans la si lo bor pickup, i pa en lofans ki arrestable. Mon pa kapab aret ou met ou dan kaso. Me mon kapab advise ou, be, dir sa driver, fer sa dimoun asiz dan fon. Sa i bann keksoz ki nou fer. Nou bezwen, i bann keksoz ki ou bezwen asize la, ou konnen, pa zis ale, antre, ale pran aksyon, me ou bezwen vwar, ou bezwen get sirkonstans, get sitiasyon mannyer i ete. E eski ziska prezan, ou kapab, ACP, dekrir nou en pti pe bann rali ki'n ganny fer, si in deroul dan lord e dan lape, e si napa okenn enstans kot lapolis in fer okenn entervansyon oubyen arestasyon pandan e apre bann rali politik ziska prezan? Bon, mon kapab dir rallies pe ganny fer, landrwa kot i pe ganny fer, i napa dezord. Akoz ki nou fer, nou pa met zofisye lapolis avek rally. Sa ki dimoun fodre ganny konpran. Nou pa met zofisye lapolis anndan kot okenn rally politik pe ganny fer. Me ler nou'n etidye, nou'n vwar ki nou bezwen nou prezans lo larout piblik. Akoz mwan, mon pa pe al sa rally, ou rally pa kapab depriv mwan mon liberte pour mon sirkile lo larout. Nou bezwen, de fason fer sir ki transpor i kontinyen sirkile. Nou napa bokou, nou napa, si ou le, problenm anndan kot rally pe ganny fer. Me souvandfwa i annan bann sitiasyon ki arive, i annan bann landrwa kot nou konnen pour dir pou ariv problenm, ler toulede in group en kote, bann parti politik, enn en kote, lot lot kote, la nou rod zofisye nou mete pour nou fer sir ki napa okenn problenm. Me si nou santi pour dir i annan okenn sitiasyon ki pou escalate, nou annan lalis bann zofisye lyezon. Tou bann kandida ki pe pran par, bann parti politik, kandida endepandan, nou call sa bann dimoun, nou koz avek zot. Nou dir ek zot, regarde. En legzanp, Anse Royale, i annan group dimoun sorti kot ou, silvouple, si ou kapab call enn pour met en pti pe lord. Akoz one thing ki enportan, pran zofisye lapolis, mont Anse Royale, en legzanp, zis ale antre fer arestasyon, i annan obzervater ki pe regarde. Zofisye lapolis, nou bezwen fer sir ki nou fer pandan bann letan eleksyon. Pran en group dimoun avek fizi, ki souvandfwa i pou kapab arive, akoz sa bann dimoun ti lo en duty, ki ler nou pe call zot. Si zot vin avek zot fizi, me non pa pour servi la dan sa landrwa, akoz nou pa kapab servi okenn sitiasyon zarm pandan bann letan ki eleksyon pe annan. Me nou toultan fer sa de fason pasifik, pour nou fer sir ki lord i ganny mentenir. E nou servi bokou bann liaison officers bann parti politik, si ou le. En legzanp, parey isi nou annan Anse Aux Pins, nou annan LDS, nou annan US, nou rod zot bann dimoun. Sa nou'n fer bokou fwa, nou annan bann sitiasyon ki arive, ou konnen, ou pa kapab anpese sa. Me toultan nou rod sa bann liaison officers, nou fer koz avek. Dir mwan si ti en ka kot nou'n rod sa bann dimoun, nou'n fer koz avek, pour nou fer sir ki lord i ganny mentenir, ki lapolis pa ganny vwar i bias. Pa ganny vwar pour dir nou pe vin anpes en dimoun selebre, siport son parti, ki sa i pa nou rol. I pa nou rol ditou. Me nou toultan servi bann liaison officers pour nou fer sir ki de fason pasifik, keksoz i ganny fer dan lape. Ki bann preparasyon ki lapolis in fer, lefe ki nou annan sa de rali prensipal ki pe vini byento? Bon, mon pa pran an detay nou preparasyon, sirman, me selman pran kont ki tou sa bann rallies ki'n ganny fer, nou toultan annan preparasyon, e menm preparasyon ki pou annan avek sa de ki pe fer Freedom Square, avek motorcade ki pou annan. I pou menm preparasyon, nou pou annan zofisye lapolis ki pou la. E nou pa pe anvizaz ferm okenn main roads. OK? Non, akoz nou pa anvi ler ou ferm en semen, en dimoun i dir ou, mon pe anpes mwan vin dan mon rally, non, nou pa oule fer sa. Me lofis lapolis pou la. Pa anndan, on the grounds of the rally itself, non, nou pa met nou bann dimoun laba anndan, me lo semen, lo larout piblik pour nou fer sir ki keksoz i ganny deroule byen, pour anpes trafik bloke. Avek en gran lafoul dimoun koumsa ki zot pa met dimoun dan rally, akoz sa bann dimoun i zot prop sekirite. Me nou, nou reste an deor. Crowd control, lekel ki fer sa? Sa bann parti i fer zot zafer sa. Nou pa met dimoun anndan kot rally, non. Eski i annan okenn lofans ki, okenn arestasyon ziska prezan ki zot in fer an relasyon avek okenn lofans elektoral? Well, mon pa pou al lo sa bout la, akoz si i annan, lanket pe ganny fer, mon pa kapab al antre dan sa bout sitiasyon, nou les lanket fer son zafer, apre, ler lanket in fer, whatever ki annan la, i ava ganny vini. ACP, mon le koz prezan lo rol spesifik en zofisye lapolis dan en stasyon vote. Ki rol e fonksyon en gard, parey nou dir, dan en biro vote? Plizoumwen pour en zofisye lapolis dan biro vote avek ballot box. Sa zofisye i pran son ballot box la, kot biro eleksyon. I mont avek. E li i fer sir sa ballot box son lizye pa sorti lo la. I fer sir ki personn pa tamper avek sa ballot box, avek sa bwat vote. Personn pa vin tir nanryen ladan, OK? E i reste toultan under seal. Se pour set rezon ki ou vwar en zofisye pou dir ek ou, ler eleksyon in fini, fatige. Wi, i pou fatige akoz in pran sa ballot box depi granmaten. In mont avek, i ganny en pti relief avek en dimoun ki vin lev li pour al dezennen, pour al dan toilet. OK? E sa dimoun osi son rol, se fer sir son lizye pa sorti lo sa bwat vote. E pour sa rezon, mon vwar 2020, ou pa ti war zofisye lapolis avek lareg pe fer sir pa pe antre anndan. Me akoz sa zofisye lapolis, son responsabilite i sa bwat. E si nou annan nou trwa, kat landrwa kot eleksyon pe ganny fer, en legzanp Anse Etoile, ler vot pou ganny konte, sa zofisye ki avek sa ballot box laba dan sa trwa lezot landrwa, under armed security, avek zofisye Electoral Commission, avek bann lezot, bann dimoun, i pou pran sa bann bwat vote, pou anmenn kot pou konte. E sa ballot box officer, i bezwen fer sir i la li. Akoz this box is pour li sa. OK? Son lizye pa sorti lo la, akoz se pour sa rezon ki ou vwar ki kler. Ler ballot box i plen, i toultan ganny mete dan en landrwa kot tou dimoun i vwar sa bwat vote. Political agents ki la, bann party agents ki la, bann kandida agents ki la, i vwar, zofisye eleksyon ki la anndan i vwar, tou dimoun i vwar kot sa bwat vote i ete. E sa zofisye lapolis osi, kot li pe debout, i bezwen son lizye vwar kot sa bwat vote i ete, i under seal, sa parti, kandida i lib pour li met en lot seal lo sa bwat si li i santi i anvi mete, anba lalwa i kler, e bezwen fer sir ki tousala i seal. Sa i son rol. Si ou le, sa zofisye pa kapab kit sa ballot box. E a nenport ki moman, i pa kapab dir, menm avek en zofisye eleksyon, regard sa bwat pour mwan. Non. Si i pe sorti, laranzman i ganny fer, sa IO ki la, avek en lot zofisye lapolis, pour vini, pour vwar sa bwat vote. I pa kapab kite. Sa i letan vote in konmanse at the opening. Be lo boner, nou annan sa ki nou apel sensitive election materials. Depi ler i kit isi, lekel ki responsab? Akoz la ou pankor konmans vote, bann sensitive election materials parey papye vote, lekel ki oversee sa? Tousala i ganny sorti under armed escort avek sa bann dimoun ki pe travay avek sa bwat vote anndan. Tousala i ganny fer, OK? Sa, tou bann election sensitive materials i ganny sorti avek escort sa. Under armed security. Napa moman ki bann bwat vote, whatever, pour ale like this, non. Akoz non, bon lantant avek ECS, toultan in leka, e i sorti isi. Akoz sa dimoun ki pou travay avek sa ballot box, i bezwen raport isi li. I zis parey ler ou kot lakaz mwan. Ler mon vin lev ou minwi, mon bezwen ale retir sa lekor pour montre ou pour dir la, la ki ou pe veye. Konpran? I parey sa. Ou bezwen konnen pour dir be la, la sa bwat. Au Cap, la i la. E li bezwen fer sir, live laba anler, tou sa ki pe ganny fer avek sa bwat, son watchful eye i bezwen lo la. Enkli bann deplasman lo bann zil osi tou. Zofisye lapolis i ale. Napa okenn deplasman ki ganny fer pour eleksyon ki zofisye eleksyon i al zot tousel, non. Sa in konmanse depi yer. Ou pou vwar avek larive ballot, mwan mon ti airport avek mon lekip. Ankor nou bezwen fer sir, from i sorti lo avyon, i mont cargo, i al peze, i desann, i ale, i ganny met dan transpor, under escort, kot i ganny mete, i reste under armed officer. Napa okenn lenstans, okenn lenstans ki kot sa bann ballot papers i ete la ozordi, i zis tousel, non. I tousel andan. Me selman i annan dimoun ki pe veye. E vwala, ACP Desnousse in donn nou en pti pe ki mannyer travay lapolis, lafors lapolis pou ete pandan sa letan eleksyon. E zisteman, eleksyon i sa letan kot i enn parmi bann levennman pli enportan pour en pei, e Sesel i pa en leksepsyon. An Septanm, nou pou eksperyans, lafen dimwan Septanm, nou pou eksperyans menm keksoz, me par kont, i osi pa zis eleksyon, i osi annan tout bann prosedir ki pou pase, ki pou arive, e i annan bann lorganizasyon ki rasanble pour regarde e monitor sa prosesis eleksyon. Ozordi bomaten, mon annan gran plezir pour entrodwir ou avek CDWS, Citizens Democratic Watch Seychelles. Sa, Democracy Watch Seychelles, sa en lorganizasyon non gouvernmantal ki ozordi bomaten, zot vin eksplik en pti pe zot travay, me osi pli enportan, depi en pti pe zot parkour ki zot in fer isi Sesel. Alor, ozordi bomaten, mon annan gran plezir, pa nouvo lo lasenn Bonzour Sesel, toulede in deza vini. Gérard, bonzour, konman sa va? Byen, mersi, Sylvie. En plezir pour avek ou ozordi bomaten. Pa'n fer ou lev granmaten, non? Gérard, ou en morning person, ou? Wi, wi. Konmsi... Wi, akoz mon bezwen leve pour al travay, bezwen lev granmaten. Non, pa zis sa, me selman konmsi volonterman, ou kontan, ou en dimoun bomaten, ouswa petet aswar? Ki kalite dimoun? Mon pa'n zanmen demann ou sa kestyon, actually, Gérard. Toulede. En morning ouswa en night person? Toulede. Toulede? Sa ki arive sa menm sa. Ellen, ben, konmsi pa ed nou ditou, en, mon ser. Bonzour, sa va, madanm? Bonzour, ase byen, mersi, Sylvie. Ou oke, ou? En pti pe, en pti pe. Apard sa pti latou? Wi, wi. So, nou prezant nou leskiz, Ellen, pour tous en pti pe, me selman, konpran li, en. Me konman ou'n al les ou malad la, ou konnen avan swet pa en pti pe enfizyon, Ellen, ou pe pran ka ou lekor? Mon pe sey mon mye pour pran bann enfizyon neseser, mon feel better now. Very good. We are very happy ou avek nou ozordi bomaten. E vitman, nou antre dan nou konversasyon. Citizens Democracy Watch Seychelles, lekel ki pou konmans premye? Ladies first, zot Ellen i kontan. Ellen, en pti pe lo sa lorganizasyon, silvouple, zot, lo listwar en pti pe, konman i konmanse. Mon a dir bonzour tou bann oditer. Sylvie, ankor enn fwa, mersi pour envit nou. I en plezir pour et la. CDWS, son parkour in konmans byen lontan. Wi. Depi 2011, a sa letan ti annan Lungos. Mon krwar bokou dimoun i mazin Lungos, wi, sa platform pour bann NGOs. E pandan sa letan, ti annan bokou bann obzervater enternasyonal ki ti vin obzerv eleksyon. E sistenm ti en pe diferan. Diferan dan konteks ke se ki ti napa observer domestik, obzervater lokal, wi, pour obzerv eleksyon. E li CDWS in ganny formen swivan bann rekomandasyon ki bann obzervater enternasyonal ti fer. E zot ti rekomande, enn parmi bann rekomandasyon, se ki i annan nou prop dimoun Seselwa ki kapab obzerv eleksyon. E la kot bann demars ti konmanse. A sa letan, Msye Steve Lalonde ti CEO Lungos, bann Msye Bernard Elizabeth, Madanm Azemia, nou ti la, e mwan osi mon ti travay dan sekretarya. E la kot bann demars in konmanse, pa'n en parkour fasil. Wi. Ti annan bokou bann meeting pour sey kapab convince bann lotorite neseser, komisyoner eleksyon a sa letan. Ti annan bokou va et vient. Me finalman, nou ti ganny sans pour nou kapab anrezistre konman en lasosyasyon, e la kot nou ti konmans obzerv eleksyon, 2011 menm. Ellen, si permet mwan pour demann ou, of course, parey ou'n dir, dan sa letan, ti en letan ki petet sa en nouvo konsep dan Sesel. E ou menm dir, ti pran letan pour zot kapab etabli sa prensip, sa filozofi devan bann dimoun konsernen, menm bann ki ti ansarz eleksyon, pour aksepte ki nou annan nou prop Seselwa pour obzerv nou prop eleksyon. Fasil, difisil, parey ou'n dir, Me par kont, zot in overcome li over sa letan. Gete la kot ou ete, e sirtou ou, ou dir mwan depi konsepsyon ou la, regard kot ou ete la, kot nou ti ete avan, sa letap letan, ou konman enn bann manm, ki mannyer ou santi ou? Mon pou dir CDWS, son parkour, parey mon'n dir, i pa'n fasil o konmansman. Prensipalman resours, resours ti en challenge, apre parey nou dir akseptans. Me once nou'n fer bann formalite, la prezan lot challenge se ki recruit dimoun, bann members, bann manm, akoz ou konnen dimoun i kapab dir, be sa bann dimoun zot Seselwa, zot annan lapartenans politik. La kot i ti neseser pour fer sir pour dir nou defini byen bann kriter pour ou kapab vin en manm e osi pour ou kapab obzerv eleksyon. So, over the years, i annan bokou devlopman ki'n arive. I annan bokou progre, mon kapab dir, ki nou'n arive fer konman en lorganizasyon. E nou'n kapab fer sir pour dir nou pli focus dan bann diferan thematic area kot nou enterveni. So, zis pour donn en pti pe legzanp, par egzanp, nou annan bann focus area, parey nou dir, obzervasyon eleksyon. Sa i en area ki nou focus lo la. Nou annan citizens empowerment, kot nou empower bann sitwayen, nou fer civic education, nou fer bokou bann proze ki Gérard i kapab elabor lo la. E i osi annan bann lezot konponan, par egzanp, nou promouvwar bonn gouvernans. E nou fer sa bokou dan sosyete sivil. Nou enn bann lorganizasyon ki nou donn bokou sipor teknik, gidans, pour nou fer sir bann eleksyon, nou konnen bann NGOs zot bezwen fer eleksyon. So nou pa pe kapab pe preach good governance, me nou konman bann NGO nou pa pe pratik li. So la kot nou, nou antre CDWS, nou fer bann formasyon atraver CEPS, e nou osi al preside over bann elections. En de legzanp parey SCCI vin kot nou, bann lezot NGOs, Sesel Paster Lannwit, nurse, i annan ki toule 2 an, zot fer sir zot tap nou laport, zot konnen nou fer sa volonterman. Savedir ou osi asiste bann lasosyasyon, me pa zis lo nivo nasyonal, parey nou dir. Lo kote en lorganizasyon ki ankadre bann obzervater Seselwa, nou kapab dir, domestik, parey nou dir, ki lenportans sa i annan dan en klima politik pour en pei? Obzervasyon eleksyon i en prensip, en eleman kle dan la demokrasi. En eleman vreman kle dan la demokrasi. E i vreman enportan pour annan obzervater lokal e osi enternasyonal. Over the years, the past decade, obzervasyon eleksyon in vin en keksoz ki in ganny son lenportans, sirtou lo kontinan Lafrik. OK? E nou, nou form parti SADC, Linyon Afriken. So, nou pa operate an izolasyon. E i annan serten bann trete, bann konvansyon ki pei in sinyen, e i egzize pour dir sitwayen i kapab partisip dan gouvernans. E CDWS i ganny enspire, i ganny motive par lartik 24 nou Konstitisyon, ki garanti tou Seselwa sa drwa pour li partisip dan gouvernans, pour li asosye, pour li asanble e pour li eksprim son lekor. Gérard, mon pa pou kapab les ou kit ou an aryer, nou bezwen fer konversasyon avek ou osi tou, lo ou kote, petet konman en sitwayen premyerman, akoz ki ou ti war li enportan pour ou zwenn en tel lorganizasyon e deservi ou pei, si mon kapab dir, en? Wi, parey Erline in dir, mwan osi mon'n ganny enspire par lartik 24, e apre mon'n ganny lankourazman bann manm ki'n la avan. Pa parey nou dir an Kreol, donn en koudmen. Se pa donn en koudmen, se en keksoz ki volonter, akoz ou anvi fer ki la demokrasi dan pei i al byen, en, ki nou ankouraz bann voter pour egzers zot drwa. En, setadir drwa pour vote, en, zot drwa i en aksyon ki sekre, pour zot partisip dan gouvernans pei, e osi letan mon'n zwenn sa lasosyasyon, se osi pour edik bann zenn, sanmenm la kot ledikasyon sivik i antre, ki bann zenn i pa pran eleksyon konmsi en keksoz banal, me zot pe desid osi zot lavenir. Letan zot pe vote, zot pe swazir en kandida ki zot krwar pour reprezant zot dan Lasanble, oubyen en prezidan ki zot elekte ki pou anmenn zot konsern devan. So, i enportan ki sa bann zenn i okouran, mon ti a kontan dir ki zot reste zot enformen lo tou bann lenformasyon ki Komisyon Eleksyon, ki nou osi nou pase avek zot, pour ki letan zot antre dan stasyon vote, zot pa ebloui. Zot konn tou lenformasyon e menm i annan bann direktiv, bann dimoun ki la pour diriz zot kot pour ale. Donk napa okenn lafreyer, so zot kapab konnen ki mannyer zot pou fer bann prosedir avans kan ler zot kas zot vot. Direktiv. Sa ki enteresan, mon konnen i en topik vreman serye ki nou pe koz lo la, eleksyon i en keksoz ki vreman enportan, i ou drwa sivik e ou devret pratik li. Me par kont, nou pa kapab help but feel, parey ou dir, a little overwhelmed ler ou antre, sirtou ler sa dimoun i kriy ou non byen fortman avek ou ID number. Deza la ou a kapab konmans en lakours ou menm ou dan sa prosesis eleksyon. I en pti pe efreyan, Ellie, petet, eski ou mazinen premye fwa ou ti vote? Wi, Sylvie, mon mazin tre byen. Parey ou pe dir, mon osi, ler mon ti antre dan stasyon vote pour premye fwa, mon ti en pti pe ebloui, eksite, pa tro konnen ki pou fer, ki pou ekspekte. Tou dimoun pe get ou. Me over time, letan mon'n ale, mon'n fer sir pour dir mon enform mon lekor byen lo mon bann kandida, ki bann dimoun ki met kandidatir, e mon kapab pran bann desizyon, par egzanp, si mon pe get en dimoun pour elekte en prezidan, nou bezwen gete eski sa dimoun i annan trwa fonksyon prensipal i pe vin fer, i pe vin sef, i pe vin ansarz legzekitif, i pou vin sef, komandan an sef. So mon bezwen fer sir pour dir sa dimoun i annan sa konpetans. E konpare avek lontan, i annan sitan bokou platform konmela ki donn nou sa, bokou lenformasyon. Me osi, nou bezwen fer sir ki lenformasyon ki korek e kredib, parey nou dir. Sa i vreman enportan pour nou fer sir pour dir, sirtou nou konman bann obzervater, nou fonksyon prensipal as observers, premyerman, se pour nou fer sir nou obzerve. Nou obzerve pour nou kapab assess si eleksyon, bann prosesis, bann diferan prosedir pe ganny pran plas an liny avek lalwa pei. Sa i premye. Savedir, ou menm premyerman, ou bezwen konpran lalwa. Wi. Ou bezwen konpran the legal framework. Dezyenmman, nou obzerve pour nou regarde si, parey nou pe dir, bann lalwa, bann lankadreman legal, si i an konformite avek bann konvansyon enternasyonal, bann regional and international benchmarks. Sa i de rezon prensipal akoz nou obzerv eleksyon. E nou annan nou bann checklist, nou annan nou bann gidans ki nou bezwen swiv, nou annan training, formasyon ki bezwen ganny fer. So, pour ou vin en obzervater eleksyon, i annan bokou keksoz ki i demande ou bezwen fer sir, in terms of ou personalite, ou karakter. So, i annan kantite keksoz ki ale avek. Konmsi zot check from A to Z, Gérard, mon pa kapab demann ou sa kestyon, ou rapel, ou ti ankor zenn konmsi koze, premye fwa ou ti antre dan en stasyon eleksyon? Konman ou ti santi ou? Non, mon pa ti overwhelm. Me selman letan ou get tou sa bann dimoun ki la, lizye lo ou. Me selman letan pe kriy ou non, i enportan. Akoz ou pe regarde si ou dan sa distrik, e osi ou non i lo lalis. E prezan i annan bann lezot dimoun ki la, i annan bann dimoun ki kapab opoze, bann party agent, ki kapab dir, be non, Gérard Limsam pa lo lalis tel landrwa. I annan bann obzeksyon. E se enn bann prosedir ki mete dan lalwa eleksyon ki bezwen ganny kriy non, apre tou bann lezot. Ziska ler laba ou al dan sa bout, ou cast ou vot, ou met dan ballot box, tousala dimoun pe regarde. So, i enportan. I enportan. Annefe, mon annan dimoun ki dir, silvouple, demann Msye Gérard ouswa Miss Eline, si mon devret debout devan laport e ler zot kriy mon non ki mon antre, ou sinon an menm tan pe kriye mon antre. Mon pa'n zanmen mazin lo la. Mersi pour sa kestyon. Non. I kriy ou non avan, apre ki ou antre, ouswa ou antre an menm tan i kriy ou non? Non, i annan bann prosedir. E la parey nou'n tande, i annan bann usher. Akoz la pou annan bann stream. Parey, i kapab A to M, se ou sinyatir, apre i kontinyen. So, i annan bann usher ki pou diriz ou ver sa landrwa kot ou sinyatir i ete, sa laklas. E si fer krwar i ariv en pti mistake parey, i ariv dan prononsyasyon non, en dimoun dan plas ekri Ryan, i ekri Ryan. Nou still bouze ouswa ou annan tou drwa pou pa? Ok. Non. Sylvie, mon krwar i vreman enportan ki nou konman bann sitwayen, nou fer sir nou ekout byen bann lenformasyon. Komisyon Eleksyon in fer serten meeting avek bann diferan stakeholders, i annan lenformasyon ki'n pase, e zot in fer nou konpran pour dir dan sa bann prosen zour ki pe vini, la zot pe roll out en very intensive voter information plan. Kot mon mazinen bokou sa bann lenformasyon, bann eklersisman ki bann voter i bezwen, i kapab ganny klarifye. So nou bezwen zis en pti pe pasyans, nou esper Komisyon Eleksyon, nou konpran pour dir i annan bokou training ki zot pe fer, pour fer sir pour dir zot bann prosedir, zot konsistan dan lafason ki zot apply zot bann prosedir. So nou swete ki sa bann leklersisman i a ganny donnen. E vwala, parey in dir, i annan tou bann ushers andan ki pou diriz ou, si pa bezwen okenn lokativ, e pran li avek en konfidans ki ou konnen ki ou pe fer, e ou enform ou lekor, e ou fer ou drwa sivik ki ou partisip dan sa enn eleksyon. So, ozordi bomaten nou rankont avek Citizens Democracy Watch Seychelles, en lasosyasyon ki, en groupman ki pe partisip dan sa enn eleksyon konman bann obzervater, fonde an 2011, e parey Miss Helen in eksplik en pti pe sa parkour depi Lungos, etsetera, bann tranzisyon, bann lenformasyon ki zot in bezwen gannyen, me osi en pti pe lo bann training, Helen, en. Mon konnen i annan bokou Seselwa pou dir, me kwa ki bann bagaz ki ou annan ki fer ki ou kapab ganny akredite pour ou vin en obzervater eleksyon? Ki en nesesite pour en sitwayen annan pour li kapab deservi sa rol konman en obzervater dan enn bann prosesis pli enportan pour en pei? Avan mon tous lo konponan training, mon krwar i enportan nou klarifye en pti git in terms of membership. Nou lorganizasyon, parey nou dir, i ouver pour tou, okenn dimoun ki annan 18 an ou plis, ki share dan vizyon lorganizasyon, i santi li atase avek sa koz ki nou pe pursue. E anplis ki sa, konman bann obzervater, i enportan pour nou, savedir bann dimoun ek nenport lapartenans politik i kapab vin en manm. Me selman when it comes to election observation, la i annan en lot prosedir ki nou met an plas. Nou annan en komite egzekitif e tou bann members i bezwen fer en disclosure. En disclosure, kot la zot siny en form, zot fer konpran si zot annan okenn afilyasyon ek en parti politik, swa being a member, oubyen zot pey kanpanny. So, i annan serten requirement ki ou bezwen pour kapab vin part of our observation team. Ou kapab still remain a member, me selman ou pa pou form parti nou misyon obzervater. Nou annan bann manm ki pour serten rezon ki zot in disclose, zot pa kapab obzerv eleksyon. Me selman they remain as a member of nou lorganizasyon. Akoz ou pa kapab montre ou lapartenans politik. Ou bezwen reste enparsyel, akoz nou pe obzerve pour nou fer en assessment ki objective, ki non-partisan. So, i annan bokou formasyon ki nou fer internally pour nou bann members. Be it local, enternasyonal. Nou annan bann partenarya ki nou annan avek, par egzanp, lanbasad Ameriken e lezot stakeholder kle, kot nou bann manm i ganny sa ekspoze. Nou fer bann training lo lademokrasi, lo bonn gouvernans, e bann manm osi ganny sa bann workshop lokal. Tousala i empower zot, i build kapasite. Se koumsa ki mon'n aprann. Ler mon ti konmanse, pa ti konn nanryen dan demokrasi, dan eleksyon, me selman the eagerness to learn ti la, ti en pti pe efreyan o konmansman, me selman with time, i build ou konfidans, e la ozordi mwan, mon pe osi, mon pe train dimoun. Would you do it all over again? Of course. San okenn dout. Gérard osi, mon prezimen larepons i parey. Wi, akoz parey la nou'n ganny en training avek en lorganizasyon enternasyonal ki zot osi. So, i annan en diferans ant obzervater ek monitor. Obzervater, nou obzerve, nou rikorde, nou fer nou assessment. Nou pa interfere dan process. Tandis ki monitor, zot annan sa manda pour zot monitor. E nou kad legal, isi Sesel, nou lalwa, i pa fer provizyon pour monitor. So, nou, nou konsantre dan obzervasyon eleksyon. Mon kontan ki ou'n dir sa, eski petet dan lefitir, CDWS pe mazin pour rekomande ki Sesel i pa zis annan bann obzervater, me osi bann monitors? Mon krwar pour dir sa i dan laliny diskisyon, i annan dyalog ki'n konmanse lo la. E letan nou technical team i ava zwenn swivan sa eleksyon la ki fini, la nou ava fer nou bann rekomandasyon e nou a kapab pronons nou lekor lo la. Me mon santi pour dir nou annan konpetans over the years ki nou'n la menm, pa zis CDWS, i annan ARID osi, i annan bann dimoun ki annan the expertise ki zot in build over the years, e nou deza pe partisip dan reform. Me selman toultan nou bezwen fer sir pour dir lafason ki nou fer li, nou lapros ki nou fer li. E fodre pa ki nou bliye ki se Komisyon Eleksyon ki annan manda pour li organiz e supervise eleksyon isi Sesel. So nou bezwen kapab annan sa balans si nou pe fer provizyon pour annan monitors. Eileen, mon pa kapab pa demann ou, lo kote Sesel, nou annan osi bann lezot group obzervater, e menm bann obzervater enternasyonal, eski i annan sa partenarya ant zot, konman bann groupman, sanzman lenformasyon, best of practices, training osi tou? Wi. Zis pour konfirmen, pour dir over the years, e menm sa lannen la, nou'n deza fini annan bann konsiltasyon ki'n ganny fer. Normalman, bann misyon obzervater enternasyonal, par egzanp SADC, African Union, Electoral Commissions Forum, zot anvoy zot bann pre-assessment mission avan eleksyon. E zot vin regarde ki mannyer lanvironnman i ete. Eski Sesel, lanvironnman i conducive pour fer eleksyon? Eski Komisyon Eleksyon i prepared, son state of preparedness? So zot regard sa, zot zwenn avek nou, zot demann nou serten lopinyon, serten lobzervasyon, e la nou donn zot lenformasyon baze lo sa ki nou'n kolekte. E nou osi, nou zwenn avek bann stakeholders isi lokalman. La, tre byen, prosennman, nou pou zwenn avek bann parti politik, bann kandida. I form parti nou obzervasyon. Akoz nou pa zis pe regard ki arive zour vote, me nou osi ganny feedback. Nou ganny lopinyon bann kandida, akoz se zot ki pe al dan contest elections. Kekfwa zot annan bann konsern ki kekfwa nou pa pe prevwar. So nou konsilte avek zot, nou ganny zot pwennvi e nou share sa bann lenformasyon avek bann international observer missions. Akoz zot vin pli short term, zot letan i pli kourt, e nou, nou vin parey sa lanbasader ki donn zot serten lenformasyon, me nou bezwen fer sir nou lenformasyon i accurate ki nou donn zot. So i annan bokou konsiltasyon. Ler zot pou antre dan pei, zot fer zot training, zot bann observers, e nou ganny envite normalman pour nou fer en briefing avek zot, pour nou share lenformasyon on the context, lanvironnman, bann key findings. E apre ler nou fini pour fer preliminary statement, nou osi zwenn avek zot pour share kwa ki nou'n obzerve, zot osi share lenformasyon avek nou, zot donn nou gidans teknik, e sa i mars byen. E tou le 3 zour, CDWS pou la prezan dan sa prosesis eleksyon. Gérard, vitman? Wi, zis avan pour dir, pour koz lo sa bann obzervater enternasyonal, akoz sak fwa i annan eleksyon, i annan bann nouvo. So i enportan ki zot konn en pti pe nou kad legal, ki mannyer eleksyon i ganny fer, e apre osi i annan bann lamannman ki'n ganny fer, e zot bezwen okouran pour zot kapab fer. E wi, parey ou'n demann mwan, Sylvie, nou pou prezan. I pa zis sa 3 zour, nou deza prezan. Nou'n obzerv deba prezidansyel, nou pe obzerv bann kanpanny, nou ekoute, nou obzerve, e tou bann keksoz ki an plas. E sa 3 zour depi bann vote spesyal, bann special station, e lo zil. Sa vedir medya osi pe ganny obzerve par zot la? Wi, medya osi tou. Parey nou'n dir taler, depi bann zofisye eleksyon pour regarde si sa ki zot in met an plas i pe ale, bann presiding officer, tou dimoun, menm bann kandida, tou sa ki annan, parey nou dir, en partner dan sa eleksyon, tou pe ganny obzerve. Wi. Kestyon, nou toultan tande, en report i ganny ekri, en pe lo sa report, e ki lenportans sa report? OK. Konman letan nou fini obzerv eleksyon, within 48 erdtan a 72 erdtan, sa misyon i bezwen fer en preliminary statement. Parey i dir, i en statement ki preliminer. So, i vreman bref, i donn bann keksoz, bann key findings, bann keksoz ki pertinan ki nou'n obzerve. Apre la, nou annan apepre 30 a 60 zour pour nou kapab travay lo nou rapor final. OK? Preliminary statement, lo nou kote, nou annan en technical team ki li toultan i la, li ki pou travay lo la. Apre la, ler pour nou fer nou final report, ki nou soumet avek Komisyon Eleksyon, la nou konsilte en pe plis aprofon nou bann obzervater, nou al en pti pe pli an detay e nou fer bann rekomandasyon. Bann rekomandasyon, the final report, se sa ki Komisyon Eleksyon i asize, i form parti dan bann reform. E enn de bann legzanp ki nou la pandan bann reform elektoral, nou form par dan bann diskisyon. Par egzanp, ti annan bann lamannman ki nou santi, bann pwen ki nou santi, ki nou vwar pour dir la, Komisyon Eleksyon pe fer zefor. Enn bann pwen pertinan. Sa vedir nou kapab dir zot pran konsiderasyon. Zot pran konsiderasyon, parey bann kriter, bann lobzervasyon ki zot met devan dan lepase. Wi, wi, wi. Serten parmi, me selman parey ou dir, bezwen annan balans, ou bezwen get best practices enternasyonalman, e kwa ki pli fezab pour nou. En legzanp, par egzanp, nou ti vwar pour dir i annan, ti napa consistency dan lafason ki zot ti pe apply voting process. E Komisyon Eleksyon, letan in fer meeting, in fer sorti sa pwen, i dir, be, ti enn bann rekomandasyon ki bann observer ti fer, e la nou fer sir nou pe fer training entansiv pour nou fer sir prosedir i konsistan across tou bann polling station. E nou, parey nou dir, nou la, i en dyalog ki kontinyen, reform i kontinyen, it's a whole cycle. E of course, ozordi bomaten, nou konversasyon, medam e mesye, CDWS, zot pou war zot bann reprezantan dan bann polling station, me par kont, parey in dir, pe obzerve, e apre, sa ki zot in obzerve a ganny mete dan zot report, ki pou ganny prezante avek Komisyon Eleksyon. Gérard, mon a donn ou dernyen parol, avan ler, of course, letan nou ti a voudre nou koz plis, i annan bokou bann kestyon ki pe antre, sirtou bann zenn, mon war bann kestyon pertinan ki petet se en rekomandasyon ki ava ganny fer pour donn ledikasyon nou bann zenn, first time voters sirtou. Gérard, any last words ou ti a kontan partaz avek nou on behalf of CDWS? Non, pour dir dimoun, pour dir nou en lorganizasyon ki kredib. Wi. Fer nou konfyans. E akoz nou, nou osi nou pe obzerve, e sa ki nou pe vwar, parey nou dir, nou met dan sa rapor, me osi nou fer sir ki nou bann obzervater i well trained, e zot konnen ki zot pou fer sa zour. E mwan, mon ti a kontan dir avek nou manm piblik, be, i sa moman pour zot egzers zot drwa dapre ki Konstitisyon i dir, lartik 24. E akoz se sa, zot ki pe desid lavenir zot pei. Mersi. Mister Lin? Dernyen parol pour avan ler nou termin nou konversasyon ozordi bomaten. Mon pou pran sa quote Komisyon Eleksyon, be election ready. I nou devwar, i nou responsabilite, go and vote. Vwala, medam e mesye, be ready, parey Komisyon Eleksyon in dir, e CDWS in dir, pran bann desizyon enforme, edik ou lekor lo bann diferan kandida ki annan, pran sa letan, i annan sitan bokou platform, menm isi lo SBC, nou annan bann progranm ki pou edik ou lo ou desizyon, me selman nou ankouraz ou, medam e mesye, konman en sitwayen o pei, i enportan pour ou fer ou drwa sivik, me osi pli enportan pour ou partisip dan eleksyon e fer en desizyon ki enforme pour ou e lavenir ou fanmir, me osi pli enportan pour lavenir nou pei. Sa se nou kot konversasyon pour ozordi bomaten.